Тӑван ӑс-хакӑл. Тӑван ӑс-хакӑл. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр, радиоитлекенӗмӗрсем эфирта тӑван ӑс-хакӑл кӑларӑмӗ пинӗпер сирӗнпе паян хамӑр чӑваш халӑх историйӗпе тата унӑн кун-ҫулӗпе, унӑн пуянлӑхӗпе тӗплӗнрех паллашма пултаратпӑр. Иртнӗ кӑларӑмсенче эпир хамӑр историне ытларах пӑхса тухнӑ пулсан, паян алӑпа тытса пӑхма хамӑр хӑлхапа илтме пултаракан япаласем пирки калаҫӑпӑр. Пирӗн питӗ кӑсӑклӑ, ҫав вӑхӑтрах питӗ нумай тавлашу ҫуратакан ыйтусем паян ҫӗкленӗ. Ҫавӑнпа та эсир хатӗр пуласса шанса тӑратпӑр. Эпир паян хамӑрӑн вырӑн ячӗсене, хамӑр пурӑнакан тавралӑха ят хунисене урӑхла каласан топонимикӑна пӑхса тухатпӑр. Пире ку ыйтусене уҫӑмлатмашкӑн паян Ирина Петровна Лукина пулӑшӗ, Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑхӗсен институчӗн филологи енӗпе ӗҫлесе пыракан наука ӗҫченӗ, ҫавӑн пекех филологи ӑслӑхӗсен кандидачӗ. Ирина Петровна, пирӗн паян сирӗнпе питӗ кӑткӑс ыйту чӑнах та. Пирӗн топонимикӑна пӑхас пулсан, чӑваш ҫӗрӗ пирӗн питӗ пуян ку енчен. Кашни ялтах унта вуншар-вуншар ят тухать. Унсӑр пуҫне ял ячӗсем хӑйсем мӗне тӑраҫҫӗ. Тавра пӗлӳҫӗсем вӗсене пӗр тӗрлӗ ӑнлантараҫҫӗ, ӑслӑлӑх тепӗр тӗрлӗ ӑнлантарать. Анчах та тӗрӗслӗхе ӑҫта-ши? Вот ҫакна пирӗн паян сирӗнпе мӗнле те пулсан уҫӑмлатса памалла. Пӗтӗм Чӑваш Республикине ярса илейретпӗр эпир. Ярса илме тӑрӑшатпӑр. Республика тулашне те вӑхӑт ҫитсен ярса илме тӑрӑшатпӑр. Чӑнах та, тема питӗ интереслӗ, питӗ кӑсӑклӑ. Эсӗр мана пӗр ыйту патӑр. Ӑҫта-ши вӑл тӗрӗслӗх? Тӗрӗслӗхе вӑл вырӑсла каласан истина где-то посередине тет. Чӑвашла мӗнле пулать-ши вӑл, Ильдияр? Тӗрӗслӗхе варринче. Тӗрӗслӗхе варринче, Ильдияр. Ну, эппин, эпир паян ҫак тӗрӗслӗх кӑвапине шыраса тупатпӑрах ӗнтӗ. Ирина Петровна пирӗн капла илес пулсассӑн, ха вӗт-ха чылай чух Чӑваш Республикин топонимикине пӑхас пулсассӑн, эпир кунта хамӑр чӑвашсем илсе килнӗ ятсене те курма пултаратпӑр. Унсӑр пуҫне эпир киличчен пулнӑ ятсене те асӑрхама пултаратпӑр. Вот ҫавсене ушкӑнласси вӑл чи кӑткӑсси ахӑр. Мӗншӗн тесен чӑнах та тепӗр тепӗр ҫынна килӗшмессе те пултарать унӑн ялӗн ячӗ урӑх халӑхран юлнине ӑнланма-ха вӗт тата ытти те. Вот енчен те эпир ҫак пирӗн хамӑр халӑхра сыхланса юлнӑ топонимика ячӗсене пӑхатпӑр пулсан чӑваш чӗлхинчисене ӗнтӗ вӗсене мӗнлерех ушкӑнлама пулать, мӗнле сисене пайлама пултаратпӑр паянхи кун? Чӗлхеҫсем ҫак ятсене чӗлхе уйрӑмлӑхӗсене шута илсе пайлаҫҫӗ. Уйрӑм сӑмахсен, сӑмах пайсене ҫак сӑмах тытӑмӗнче палӑртма пулать. Ҫавӑнпа ҫак сӑмах хӑш чӗлхенчен куҫнине, мӗнле улшӑннине, каярах мӗнле аталаннине эпир тӗпчеме пултаратпӑр. Эппин, йӗрӗсем вӗсем капла илес пулсан ҫийӗнчех пулса пыраҫ. Ҫийӗнчех тесен те юрать, анчах вӗсене тӗпчеме, паллах, чӗлхе пӗлӗвӗ патне эпир чӗлхе пӗлӗвӗ ҫине чӗлхе саккунӗсене шута илсе вӗсене тупма пултаратпӑр. Аха, чӗлхе саккунӗсене эппин. Ну, чӑн малтанах ӗнтӗ пирӗн ахӑр ҫакӑнта чи авалхи сисене тупса палӑртмалла пуль ӗнтӗ хамӑр республикӑри ятсене. Чи авалхи сисен патне ҫак ятсенче топонимикӑра упранакан, вырӑн ячӗсенче упранакан сисем патне мӗнлерех ятсем кӗреҫҫӗ? Вӗсене мӗнле палласа илме пулать? Чи авалхи ятсен шутне юханшывсен, шывсен ятсене кӗртеҫҫӗ. Вӗсене ҫак ятсам ытларах чухне Мӗн кӑтартса параҫҫӗ вӗсем? Шыв пулнине вӗсенче ҫав формӑсем сыхланса тӑраҫҫӗ. Мӗнле ӑнланса илмелле ӑна? Вот тӗслӗхрен, пирӗн нумай юханшыв, аха вӗт-ха пысӑккисен, ну пысӑккисене ахӑр халӑх хӑй ҫӗнӗлле те парать пулин те ячӗсене Атӑл тесессӗн пӗр тӗслӗхрен ӑнланатпӑр вӑл тӗрӗксенченех килнӗ япала иккенне аха вӗт. Анчах вак-тӗвек ҫырмасен ячӗсем вӗсем урӑхларах пулма пултараҫ. Пирӗн унта вот мӗн кӑтартса парать? Мӗнле халӑх патне пулнине тата мӗнле пирӗн ӑнланса илмелле? Ытларах чухне шыв-шур ячӗсем вӗсем субстрат топонимик пайсене сыхласа хӑвараҫҫӗ. Ҫак пайсем вӗсен уйрӑмлӑхӗ нар-нер, нар-нер сӑмах пайӗ эпир уйӑрма пултаратпӑр ҫак сӑмахсенче. Нарнер. Нарнер, анар-ӗнер, мар мер, мас-мес ҫав сӑмах пайӗсем вӗсем ҫакӑнта чӑвашсем киличчен пурӑннӑ халӑхран сыхланса юлнӑ. Ҫак сӑмахсам вӗсем финно-угр чӗлхисемпе ҫывӑх тесе палӑртма пултаратпӑр. Уйрӑм тӗслӗхсене илсе кӑтартам-ха. Апнер, Вӑрнар, Итеснер, Кенер, Кӗтеснер, Кунер, Куснар, Пинер. Шутнер. Пӗрремӗш пайӗ ҫак ятсенчен ӗлӗкхи йӑх ятӗнчен пулса кайнӑ. Иккӗмӗш пайӗ вара Нарнер, ҫынсем чарӑнса тӑракан е пурӑнакан вырӑна палӑртнӑ. Ытларах чухне вара урӑхла ӑнлантараҫҫӗ. Анар ӗнер, Нарнер вӑл финнӑр-укӑр чӗлхинчен кӗнӗ сӑмах. Ӗнер Мари чӗлхинче юханшыва палӑртать хальхи вӑхӑтра. Ҫак формантлӑ ятсем ҫармӑссен те тӗл пулаҫҫӗ. Тӗслӗхрен, Пусенер, Сирман-Ангер юханшывӗ ячӗсем, Удмуртсен вара Азинер юханшыв пур. Пӗтӗмӗшле илсен, пирӗн республикӑра ҫак форманпа пулса кайнӑ 54 ял шутланать хальхи вӑхӑтра. Ял ячӗсем пирки кӑна эпир калатпӑр. Ҫак форманта ял ячӗсене эпир палӑртрӑмӑр. Ытларах чухне Анар Энер, Нарнер па вӗҫленекен ятсем Чӑваш Енре Шупашкар, Ҫӗрпӳ, Етӗрне, Сӗнтӗрвӑрри, Куславкка, Вӑрнар, Вӑрмар, Элӗк, Канаш, Тӑвай, Ҫӗмӗрле, Хӗрлӗ Чутай районӗсенче тӗл пулаҫҫӗ. Ой, эппин, республикӑн тӗп пайӗсене, пысӑк пайӗсене пырса тивекен сывӑх-ха ӗнтӗ ку. Питӗ пысӑк, питӗ анлӑ сарӑлнӑ ҫак эпир чӗлхеҫсем формант тетпӗр. Тата тепӗр анлӑ сарӑлнӑ формант финнӑр-угор чӗлхисемпе ҫывӑх формант вӑл мас-мес, тӗслӗхрен, асламас, пӑрмас, тӗрлемес, ителмес. Тата тепӗр формант вӑл мармер, тӗслӗхрен, вӑрмар, Кушмара, Итмар, Кутемер, Тюмер, Ҫеҫмер тата ыттисем те. Ҫывӑх ятсем мари тата мордва чӗлхисенче пур. Тӗслӗхрен, Вӑтанер, Кукунер, Кушенер, Кинер, Сабанер, Карамас, Алтамаш, Памаш, Каймар тата ыттисем те. Мӗнле кӑсӑклӑ-ха эппин, эпир ҫавӑн пек, ну, тӗпрен илес пулсан, паллӑ чӑваш ячӗсенче те вӗт-ха вӗсем, чӑвашсен паллӑ ял ячӗсем вӗт-ха ӗнтӗ чылай чухне. Вот Вӑрмарӗ те, Вӑрнарӗ те аха вӗт. Эпир вӗсенче ҫав тата ӗлӗкрех пулнине асӑрхама пултаратпӑр. Вӗсем чӑвашсем киличченех пулнӑ тесе калама пултаратпӑр. Ҫак форманчӗ куҫнӑ. Паллах, кашни ял мӗнле пулса кайнине, кашни ят мӗнле пулса кайнине уна уйрӑм тӗпчес пулать. Геннадий Михайлович Корнилов ман вӗрентекен сенчен пӗри, вӑл палӑртатчӗ, пӗр сӑмах пулса кайнӑ пирки пӗр кӗнеке ҫырма пулать тесе. Ялсене тӗпчес пулсан, унта пӗр кӗнеке анчах ҫырма пулмасть пек туйӑнать мана. Питӗ анлӑ, питӗ кӑсӑклӑ, ҫав вӑхӑтра питӗ интереслӗ ӗҫ. Темле асамлӑ ӗҫ пек те туйӑнать вӑл мана ҫак топонимика ыйтӑвӗсене тӗпчесси. Ну вот сӑмах май ҫак нарнер, мармер, мас-мес пайсенчен эпир ҫав шыв ятне куратпӑр тесе палӑртрӑмӑр ҫапла вӗт-ха. А чӑвашсем урӑх тӑрӑхсене куҫса кайсассӑн ҫак формӑсене илсе каяҫҫӗ-и пӗрле е унта хӑйсем пурӑнакан ҫӗрте вот ытти тӑрӑхсенче, ытти регионсенче тӗслӗхрен ҫак конструкцисем вӗсем чӑваш ялӗсенче тӗл пулаҫҫӗ е вӑл пирӗн республикӑри уйрӑмлӑх кӑна-и? Ҫук, вӑл пирӗн республикӑри уйрӑмлӑх кӑна мар. Ялсем куҫса кайсан тӗрлӗрен пулать. Чӑвашсем малтанхи ял ятне хӑварма та пултараяҫҫӗ куҫса кайсан. Тӗслӗхрен, республикӑрах, пирӗн республикӑрах Ҫӗнӗ Мӑнтӑр пур, Хирти Мӑнтӑр пур. Ялсем вӗсем Кивӗ Мӑнтӑр ялтан уйрӑлса тухнӑ. Эпир сӑнанӑ тӑрӑх ҫак уйрӑлса тухнине кӑтартакан, малтанхи ятне сыхлакан ятсем ытларах мӑн, кивӗ сӑмахсемпе пулнӑ ятсем. Ҫӗнӗ ят та пулма пултарать, ҫӗнӗ ятне те йышӑнма пултарать, ҫӗнӗ ял. Ҫавӑнпа та пирӗн республикӑра нумай анлӑ сарӑлнӑ ҫӗнӗ сӑмахран йӗркеленнӗ ятсем. Эпӗ ӗнер эфира хатӗрленӗ чухне шутласа пӑхрӑм. Миҫе ят-ши ҫӗнӗ сӑмахран йӗркеленнӗ ят? Ҫӗнӗ Пуянкасси те пӗр ҫавӑн пек формӑсем пирки калатпӑр ӗнтӗ. Ҫӗнӗ Шӑхран, тӗслӗх Ҫӗнӗ Чуратӑк, Ҫӗнӗ Шуртан, Ҫӗнӗ Юнтапа тата ыттисем те. Хальхи вӑхӑтра ҫӗнӗ сӑмахран тӑракан 65 ял шутланать пирӗн республикӑра. 25 ял вара Ҫӗньял сӑмахран тӑрать, уйрӑм сӑмахран е Ҫӗньял сӑмахран тата урӑх сӑмахран. Икӗ сӑмахран тӑма пултарать. Вӗсем 25 ял шутланаҫҫӗ. Анлӑ сарӑлнӑ. Эппин, енчен те тепӗр вот ҫак эпир палӑртнӑ Кӗтеснер, Куснар тата ытти ҫанашкал ялсенчен ял куҫса кайрӗ тӗкки, вӑл ял ҫак Куснар пайне те сыхласа хӑварма пултарать тата унсӑр пуҫне ун патне ҫӗнӗ пайне хушса хума пултарать ҫапла-и? Ун пекки те пулма пултарать, тӗрлӗрен пулма пултарать. Кашни ята уйрӑм тӗпчес пулать. Топонимика ыйтӑвӗ вӑл питӗ кӑсӑклӑ ыйту. Ял ячӗ хӑш-пӗр чухне ман пата килеҫҫӗ те калаҫҫӗ, мӗнле пулса кайнӑ-ха ҫав ят? Уна тӗпчеме питӗ нумай вӑхӑт кирлӗ, питӗ нумай япала пӗлес пулать, архив материалӗсене те уҫас пулать. И ҫак ыйтӑва татӑклӑн хӑш-пӗр чухне каласа пама май ҫук. Ну вот тӗслӗхрен эсир палӑртрӑр-ха вӗт ҫак нарнер вӑл мари чӗлхинче аңгыр, аңгыр, ӗңер текен пайӗнчен кӗрсе кайнӑ пулма пултарнӑ тесе. А вот пирӗнпе юнашар ведь тата ирҫе те мӑкшӑ та пур-ха ведь. Унсӑр пуҫне ҫармӑҫсем пирӗн, ну, урӑхла кӗскен каласан, икӗ финогур халӑхӗ пирӗнпе юнашар пурӑнать, анчах мордвисем вӗсем хӑйсем те икке пайланаҫҫӗ. А вот ҫак топонимикӑра эпир палӑртма пултаратпӑр-и, хӑш пайӗ пирӗн ҫармӑҫсемпе ҫыхӑнса тӑрать, а хӑш пайӗ ирҫесемпе тӗслӗхрен, хӑш пайӗ мӑкшӑсемпе е вӑл палӑрмаҫҫӗ? Ун пек уйрӑм палӑртакан ятсене палӑртма йывӑртарах тесе каласшӑн эпӗ. Мӗншӗн тесен пӗр сӑмахсем пур пулсан вӑл ҫармӑс чӗлхинче те пулма пултарать. Мордва чӗлхинче те пулма пултарать. Мордва чӗлхинче тепӗр куҫнӑ форманта ман палӑртас килет. Эсир ирӗк паратӑр пулсан, Ильдияр. Паллах, паллах, хаваспах питӗ кӑсӑклӑ пулӗччӗ ҫак мордва чӗлхинчен еплерех формӑсем пирӗн пата куҫма пултарнӑ. Мӗншӗн тесен пирӗн Чӑваш Республики кӑнтӑр пайӗнче ахаль те пирӗн ирҫесем йышлӑнах пурӑнаҫҫӗ тата ӑсчахсем палӑртнӑ тӑрӑх шӑпах та пирӗн ҫыран ҫинче ӗлӗк мордва халӑхӗ никӗсленнӗ тесе палӑртаҫҫӗ. Сӑмах вӑл куҫнӑ мордва чӗлхинчен вӑл куш сӑмах пайӗ. Куш куш сӑмах пайӗ. Мордва чӗлхинчен килнӗ тесе палӑртаҫҫӗ тӗпчевҫӗсем. Вӑл Чӑваш Енри ятсенче те тӗслӗхрен Кушлавӑш, Кӑшнаруй, Кошмай, Тойсеп хӑш-пӗр чухне вырӑс ячӗсене те илсе кӑтартатӑп. Мӗншӗн тесен ҫак пай вӑл вырӑс ячӗсенче те сыхланса юлма пултарнӑ. Кошелея, Кашкильдино, Куснар, Кушмар, Куснарпуҫ, Мордвари вара Верякуши, Камакуши, Кангуши, Кочкуши, Новогушанский, Новопичингушинские выселки. Каҫару ыйтатӑп, питӗ йывӑр ят. Куш пайӗ вара мӗне пӗлтерет? Унӑн пӗлтерӗшӗ мӗнре? Куш сӑмах ирҫе чӗлхинче ҫарана, урама пӗлтерекен кушӑ сӑмахсемпе ҫывӑх. Тен, финн-укӑр чӗлхинчен килнӗ чӑваш чӗлхине тесе палӑртаҫҫӗ тӗпчевҫӗсем. Ҫак куш сӑмах. Куш урам тата ҫаран пӗлтерӗшлӗ сӑмах. Кӑсӑклӑ. Урам тенипе ман тӳрех каспа тем пек ассоциаци карӗ ӗнтӗ. Анчах та ку паллах пӗр тымарлӑ сӑмахсем мар пек. Ну, пурӗпӗр, аха вӗт-ха ҫакӑн пекле халь палӑрса тӑрать. Куснар пайне эпир эппин ҫавӑн пекех мордва чӗлхипе ҫыхӑнтармалла. Чӗлхеҫӗсем ҫыхӑнтараҫҫӗ ҫак форманта, палӑртаҫҫӗ ҫак сӑмахра. Эсир паҫӑр каланӑ чухне ҫак ҫармӑҫ е финн-угор чӗлхинчен кӗнӗ ятсем хушни вот мӑштавӑш, кӑшлавӑш тесе палӑртӑр-ха вӗт-ха. Ҫав вӑш пайӗ вӑл мӗскер? Вӑл пирӗн финн-угор чӗлхинчи япала е хамӑр чӗлхери ҫемҫетекен пайӗ мӗн те пулсассӑн? Вӑл, паллах, урӑх чӗлхерен йышӑннӑ пай, вӑш сӑмах пайӗ те мари чӗлхинчен кӗме пултарнӑ тесе палӑртаҫҫӗ тӗпчевҫӗсем. Ҫармӑссен вош ваш сӑмах вӑл тымара пӗлтерет. Муркаш топоним та морка тӗне кӗмен чӑваш ятӗнчен пулса кайма пултарнӑ. Муркавӑш формӑран вара Муркаш ят йӗркеленнӗ. Урӑхла каласан, ҫак ял ятӗнче пирӗн, ну, тейӗпӗр Мурка пулсан Мурка тымарри тенӗ пек йышӑнмалла ӗнтӗ, ҫапла-и? Буквальный перевод тепӗр вӗт-ха эпир хӑш-пӗр чухне ӑслӑлӑх ӗҫӗсем ҫырнӑ чухне буквальный перевод пулсан ун пек те пулма пултарнӑ. Кӑсӑклӑ, питӗ кӑсӑклӑ. Эппин, ҫакӑн пек мӗн тунӑ чухне пирӗн чылай тапхӑрта питӗ лайӑх ӑнланса пымалла. Пирӗн хамӑр республикӑра ятсем вӗсем чӑваш чӗлхинчен ҫеҫ мар, вӗсем пирӗн пата ытти халӑхсенчен те куҫма пултарнине ҫапла вӗт. Ытти халӑхсенчен куҫма пултарнӑ. Питӗ пысӑк пайӗ вӑл финно-угор чӗлхинчен куҫнӑ ют халӑхсене илес пулсан. Паллах, нумай ятсем пирӗн эпир халӗ усӑ куракан ятсем вӗсем тӗрӗк чӗлхинчен килнӗ, тӗрӗк чӗлхинче вӗсем йӗркеленнӗ. Тӗслӗхрен, хӑш-пӗр тӗслӗхсене илсе кӑтартам-ха эп сире. Тӗрӗк чӗлхи тенӗ чух эпир ахӑр тутар чӗлхи пирки калаҫатпӑр. Ҫапла-и халӗ? Е хамӑр чӗлхе пирки те калатпӑр-и кунта? Пӗтӗмӗшле тӗрӗк вӑл чӑваш чӗлхинче те тем йӗркеленме пултарнӑ. Тӗрӗк тесен тутар анчах мар ӗнтӗ. Вӑл тӗрӗк, пӗтӗмӗшле тӗрӗк. Ну, пирӗн патра вӗт ӗнтӗ тутарсем тӗрӗксенчен. Ну, тата кам пушкӑртсем инҫерех вӗсем пиртен, урӑх тӗрӗксем те ҫукка. Ӗлӗкхи чӑваш чӗлхинче йӗркеленнӗ тесе калатпӑр эпир тӗрӗк тесен. Аха, ӑнланмалла. Яланах тутар мар. Тутар чӗлхинчен те кӗнӗ сӑмахсем пур. Вӗсем пирки те калӑпӑр паллах. Малтан пӗтӗмӗшле тӗрӗк чӗлхинчен йӗркеленӗ сӑмахсене палӑртар, тӗслӗхсене уйӑрса парар. Ял ячӗсем ытларах чухне ял уйрӑлса тухнине кӑтартаҫҫӗ, малтанхи ял ятне сыхласа хӑвараҫҫӗ. Тӗслӗхрен, Вӑрмар муниципаллӑ округӗнче Ҫӗнӗ Мӑнтӑр, Хирти Мӑнтӑр ялсем Кивӗ Мӑнтӑр ялтан уйрӑлса тухнӑ терӗмӗр эпир. Элӗк районӗнчи Тури Татмӑшпа Анат Татмӑш хӑй вӑхӑтӗнче 19-мӗш ӗмӗрте пӗр ялтан уйрӑлса тухнӑ. Вӑл ялӗ халь ҫук, ӗлӗк ӑна вырӑсла Вторая Тинсарина тенӗ. Ял вырӑнне ятарласа вӑрман касса хатӗрленнине кӑтартакан ятсем, тӗслӗхрен, Вӑрман касси, Ҫӗмӗрт касси. Ҫӗнӗ ҫӗре куҫса ларнӑ ҫын ятӗнчен пулса кайнӑ ятсем. Ятман касси, вӑл Муркаш районӗнче, Камай касси, вӑл Ҫӗрпӳ округӗнче, Шыв-шурт, Ту-сӑрт, Уй, ҫырма, ҫаран ячӗсенчен пулса кайнӑ ятсем эпир палӑртма пултаратпӑр. Ҫавалкас, Шетмӗпуҫ, Ҫырмапуҫ, Шупуҫ, Турикас, Анаткас, Малтикас, Лешкас ятлӑ ятсем вара пӗр ушкӑна кӗрекен ялсем хушшинче ял ӑҫтарах вырнаҫнине палӑртаҫҫӗ. Ҫӗнӗ сӑмахран пулса кайнӑ ял ячӗсем те эпир анлӑ сарӑлнӑ терӗмӗр. Вӗсем чӑваш чӗлхинче йӗркеленнӗ тесе калама пултаратпӑр. Пӗтӗмӗшле пирӗн республикӑра хальхи вӑхӑтра 1729 ял-сала шутланать. Ҫакна эпир географи ячӗсен патшалӑх каталогӗнчен пӗлме пултаратпӑр. Ҫак каталогра чи юлашки кӗртнӗ ят вӑл Раштавскийчӗ. Ӑна нумай пулмасть 1999 ҫулта йӗркеленӗ. Юлашки йӗркеленнӗ ятсенчен пӗри. Ытларах чухне эпир ялсене вырӑн ячӗсене тӗпчен чухне палӑртма пултаратпӑр. Ялсем вӗсем списокран тухаҫҫӗ. Ҫынсам хӑш-пӗр чухне куҫса каяҫҫӗ. Пушкӑртри чӑваш ялсене тӗпчен чухне эп те ҫавна палӑртма пултартӑм. Хӑш-пӗр ялсенче питӗ сахал ҫынсам, вӗсем пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн, ну, сахаллансах пыраҫҫӗ ҫав ятсем. Тата мӗн калас пулать? Тутар чӗлхинчен кӗнӗ ятсене пӑхса тухас терӗмӗр сирӗнпе. Хальхи вӑхӑтра Етӗрне муниципаллӑ округа кӗрекен чӑваш ячӗ Кӑпас, вырӑсла Кубасы, тутар чӗлхинчен кӗнӗ Кубеш ятран пулса кайнӑ. Ҫывӑх ятсем Кубас, Кубаш, Ҫармӑссен те пур. Анат Пӑрнаш, вырӑс ячӗ, Нижние Бурнаши, ҫак чӑваш ялӗ Етӗрне районне кӗрет. Тутарсен ҫывӑх ячӗ Барнаш пур. Ӑна диалектра калча е сӑмса пӗлтерӗшпе усӑ кураҫҫӗ. Етӗрне районне кӗрекен Анат Явӑш, официаллӑ Нижний Яуши, ял ячӗ те тутар чӗлхинче Яушейх ҫын ячӗпе ҫыхӑнма пултарнӑ. Чи малтан араб чӗлхинче яу враг, война, шейх, старик, глава сӑмахсенчен пулса кайнӑ. Етӗрне районне кӗрекен чӑваш ялӗ Аптӑшкасси, официаллӑ ячӗ Аптышкасси, Аптӑш ятран пулса кайнӑ. Тутар чӗлхинчен куҫнӑ. Унта Аптиш ят пур. Вӑл малтан араб чӗлхинче Абдулла ятран пулса кайнӑ. Элӗк районне кӗрекен Асамат чӑваш ялне халапсем тӑрӑх пуян та хаяр ҫын Асамат йӗркелесе янӑ. Вӑл юнашар ялсене те пӑхӑнтарнӑ. Ҫак ят та тутар чӗлхинчен кӗнӗ. Араб чӗлхинче вӑл пархатара пӗлтерет. Сӑнанӑ тӑрӑх ытларах чухне чӑваш чӗлхине тутар чӗлхи урлӑ араб чӗлхинчен тухнӑ ятсем куҫнӑ. Эфира хатӗрленӗ чухне тепӗр хут пӑхса тухрӑм. Тӗпчевсене тӗпчевҫӗсем палӑртаҫҫӗ, чӗлхеҫӗсем палӑртаҫҫӗ. Ҫак ятсем Атӑлҫи Пӑлхар вӑхӑтӗнче те куҫма пултарнӑ тесе палӑртаҫҫӗ тӗпчевҫӗсем. Е Хусан ханстви вӑхӑтӗнче чӑваш чӗлхине кӗме те пултарнӑ тесе калаҫҫӗ вӗсем. Хӑш-пӗр ялсем Хусан ханлӑхӗ вӑхӑтӗнче тутар чӗлхинчен кӗнӗ ятсене паянхи кунччен те сыхласа юлнӑ. Тӗслӗхрен, Пайгулова тутар чӗлхинчен килнӗ ят. Хальхи вӑхӑтра ҫак ял Куславкка районне кӗрет. Официаллӑ унӑн икӗ ят: вырӑсла Пайгулова, чӑвашла Куснар. Бичурина вара тутар чӗлхинчен килнӗ ят. Чӑвашла ӑна Шӗнерпуҫ сали теҫҫӗ. Вӑл Сӗнтӗрвӑрри районне кӗрет. Уразметьево ял ячӗ тутар пуҫлӑхӗн ячӗн пулнӑ. Хальхи вӑхӑтра Уразметьево ялӑн официаллӑ вырӑсла ячӗ. Чӑвашла вара Муркар, ку ял Куславкка районне кӗрет. Аха, эппин эпир кунта ҫак ятсенче хӑш-пӗр чухне асӑрхама пултаратпӑр. Кунта пирӗн ҫав субстратлӑ топонимика пайӗ те пур. Вӑл чӑвашсем хӑйсем йышӑннӑ ята-ха вӗт кӗрсе ларсанах Унсӑр пуҫне кунта эпир ҫак тӗрӗксене те куратпӑр. Вӑл тутарсенчен те пулма пултарнӑ, ну, паллах, Хусан патшалӑхӗнче пурӑннӑ чухне ӗнтӗ вӑл унти патшалӑх йӗркине пӑхӑнса пынӑ пуль-ха ӗнтӗ ячӗсем. Вот ҫакӑн пек чухне вара питӗ кӑткӑс пулса каять. Мӗншӗн вӗсем тӗслӗхрен кайран сыхланса юлнӑ пурӗпӗр тутар формипеле? Мӗншӗн вӗсене чӑвашлатман? Тутар формипелле сыхланса юлнӑ ятсем ытларах чухне каярахпа вӗсем кӗнӗ чӑваш чӗлхине. Юлашки вӑхӑтсенче кӗнӗ тесе палӑртаҫҫӗ тӗпчевҫӗсем. Ҫавӑнпа вӗсен хытӑрах сасӑсем те сыхланса юлнӑ ятсенче. Ну, юрӗ, ку тутар чӗлхинчен кӗнӗ ятсем пирки тата хамӑр чӑваш чӗлхинчи ятсем пирки эпир кӑларӑмӑн тепӗр пайӗнче калаҫӑпӑр-ха. Халӗ пире Эллада Данилова сасӑ режиссерӗ кӗске тӑхтав тумашкӑн аса илтерет. Ҫавӑнпа та тархасшӑн та паллашар-ха. Тӑван ӑс-хакӑл. Тӑван Асилтеретпӗр, туссем, эпир паян Чӑваш Республикинчи топонимика пирки калаҫатпӑр тӑван ӑс-хакӑл кӑларӑмра. Ҫавӑнпа та пирӗн сӳтсе явмалли питӗ нумай хӑнара пирӗн патра. Ирина Петровна Лукина паянхи кун эпир сӳтсе яватпӑр шӑпах та унпалан филологи ӑслӑхӗсен кандидачӗ, Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑхӗсен институчӗн филологи енӗпе ӗҫлесе пыракан наука ӗҫченӗ. Вот эпир паян ҫав пек тӗрлӗ-тӗрлӗ сийсене пӑхса тухма тытӑнтӑмӑр-ха ӗнтӗ. Эпир халь тутарсен чӗлхинчен кӗнисем патне пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн килсе тухрӑмӑр. А вот тӗпрен илес пулсассӑн ҫак тутар чӗлхинчен кӗнӗ компонентсемпе, ну, тен, кунта тӗрӗсех те мар пуль-ха ӗнтӗ ӑна тутар чӗлхинчен кӗнӗ компонентсем теме. Мӗншӗн тесен тӗне кӗричченхи чӑвашсен ячӗсем вӗсем чылай чухне мӑсӑльман тӗнӗ урлӑ килнӗ ятсем. Питӗ нумаях-ха ведь унашкаллисем. Эппин вӗсене тен тутар ячӗсем тутар чӗлхинчен кӗнӗ тесен те тӗрӗсех те мар пуль. Мӗншӗн тесен вӗсем тӗне кӗмен чӑвашсен ячӗсене те кӑтартса пама пултараҫҫӗ. Вӗсем вӗт пӗр-пӗр ӑнлавпа унта ҫырмапа е ытти япалапа ҫыхӑнса тӑмаҫҫӗ. Вӗсем чылай чухне уйрӑм ҫын ячӗ пек Ахматова тӗслӗхрен, Ахмат ятранах тата ытти те. Вот кун пек чухне вӗсене пайлама пулать-и, мӗнле те пулсан тӗпрен илсен уйӑрса илме пулать-и? Вот ку тутартан, ку чӑвашран тесе тата ытти те. Уйӑрас тесен уйӑрса илме паллах пулать. Тутар урлӑ кӗнӗ тесе араб ячӗсене эпир палӑртма пултаратпӑр. Уйӑрма пултаратпӑр, мӗншӗн тесен пирӗн ӑсчахсам тӗплӗн ятсене тӗпченӗ. Тутар ячӗсене те, чӑваш ячӗсене те. Эпир уйӑрас пулсан Михаил Романович Федотовӑн тӗне кӗмен чӑваш ячӗсен словарь пур. Унта тӗне кӗмен чӑваш ячӗсене пурне те палӑртнӑ. Магницкин. Питӗ нумай пуҫтарнӑ вӑл. Питӗ нумай пуҫтарнӑ. Унта пӗчӗк словарь пур. Тутар Сатаровӑн Татарские имена ятлӑ словарь пур. Паллах, ҫавӑнта ятсен этимологине тӗплӗн палӑртса панӑ. Ман шутпа, уйӑрма пулать ҫак чӑваш ят е вырӑс ячӗ ҫав словарьсене тӗпе илсен те. Анчах та, паллах, вӑл чӗлхе саккунӗсене тайӑнса эпир уйӑрма пултаратпӑр. Ну вот тӗслӗхрен, вот Ахмат терӗмӗр. Ха ведь унашкал япала пирӗн мӗнре вӑл тӗл пулать. Ахмачӗ пирӗн тӗне кӗмен чӑвашсен ячӗсенче те пур, тутарсен те тӗл пулать. Вот кун пек чухне эпир мӗнле калама пултаратпӑр? Вӑл тутарсенчен килнӗ е чӑвашсенченех юлнӑ тесе. Питӗ интереслӗ ыйту эсир мана патӑр. Шутласа пӑхмалла, паллах. Ялӗ мӗнле пулса кайнине тӗпчесен питӗ лайӑх пулатчӗ. Ун пек май пулсан вара эпир пӗлме пултаратпӑр. Ун пек майсем яланах ҫуккӑ, паллах. Ну, шел пулин те, аваллӑха эпир кайса пӑхаймастпӑр, чӑнах та. Ну, Тепӗр ӗнтӗ пирӗн хамӑрӑн тӗп пайӗ тесе каламалла пуль, хамӑр республикӑри ялсен ячӗсенче эпир чӑвашла ялсен ячӗсем, хуласен ячӗсем еплерех йӗркеленнине пӑхма пултаратпӑр. Ҫапла вӗт-ха. Вӗсем, ну, пурте пӗлекен пирӗн юратнӑ кассисем тата ытти те ытти те ӗнтӗ вот ҫавсем пирки те калаҫса илсессӗн аван пулӗччӗ пек туйӑнать. Мӗнле майпа чӑваш хӑйӗн ячӗсене, ял ялӗсене, хӑйӗн тавралӑхне ят хурать-ха? Кунта халь ытти чӗлхесем ҫине тайӑнмасӑр Шӑп та лӑп хамӑр чӗлхе ҫине, пӑлхар чӗлхи ҫине тайӑнса кӑнаҫ. Хамӑрӑн пӑлхар нумай ят вӑл, чӑваш чӗлхи ялсен ячӗ вӑл ҫын ятӗнчен пулса кайнӑ тесе эпир палӑртрӑмӑр. Вырӑнти уйрӑмлӑхсене кӑтартакан ятсем анлӑ сарӑлнӑ. Вырӑсла каласан титул, уйрӑм титулсенчен тӑракан ятсем те анлӑ сарӑлнӑ. Пирӗн Турхан, Тӑрӑн ҫавсем аха ведь? Ҫавсем, аха. Тӑран сӑмах вӑл питӗ интереслӗ сӑмах. Эсир уна халь аса илмерӗр пуль, Илтияр. Тен, шанса пӗтер. Тӑрӑн тени, аха, тӗл пулкалать та. Елчӗк округӗнче чӑваш тӑрӑмӗ вырӑсла Аранчеево ял пур. Пинте 230-мӗш ҫулхи Руҫ летопиҫӗнче Турӑн Турунове пӑлхар сӑмахӗ тӗл пулать. Ҫав яла ҫав сӑмахран пулса кайма пултарнӑ тесе те палӑртаҫҫӗ тӗпчевҫӗсем. Шыв-шуртан пулнӑ ятсем анлӑ сарӑлнӑ. Тӗрлӗ вӑрман, уйрӑм ӳсен-тӑран ятсенчен те пулнӑ ятсем анлӑ сарӑлнӑ. Питӗ интереслӗ тӗпчеме ытти халӑхсемпе чиккинче, республика чиккинче калатпӑр ӗнтӗ, мӗнле топонимсем йӗркеленеҫҫӗ. Чикӗре хӑйне евӗрлӗ саккунсемпе ирттерсе пырать-им-ха вӑл? Унта хӑйне евӗрлӗ саккунсем. Эпир 2021 ҫулта Тутарстанри Нурлатра пулса куртӑмӑр экспедиципе. Каярахпа вара 2022 ҫулта Ҫармӑсра чӑваш ялӗсенче пулса куртӑмӑр. Звенигово Шуланкӑ тӑрӑхӗнче. Шуланкӑ тӑрӑхӗнче Семеновкӑра, Чӑваш Атаринче, Тӑрьярта пулса куртӑмӑр. Каярахпа тепӗр ҫулхине вара ҫармӑссемпе чикӗленнӗ чӑваш ялӗсем Етӗрне тата Муркаш районӗнчи ялсенче пулса куртӑмӑр. Паллах, унта хӑйсен уйрӑмлӑхӗсем пур. Ял ячӗсенче те палӑрать, чӗлхере те палӑрать, мӗнле пурӑннинче, мӗнле хутшӑннинче те, пур сийре те палӑрать. Тӗслӗхрен хӑш-пӗр тӗслӗхсене илсе кӑтартам-ха эп сире. Мӗнле ятсене ҫырса илме тӳр килчӗ. ШПР. Вӑрманкассипе юнашар ун пек ятлӑ шыв пур. Кӳлӗ чей пымалла. Вӑл ер компонент вӑл ҫармӑссенчен кӗнӗ. Хурхан лаппи. Семеновкӑпа юнашар вырнаҫнӑ лапа. Вӑл Туҫи мари диалектӗнче лап сӑмах айлӑма пӗлтерет. Кивӗ Шокӑн патӗнче Таруҫ лаппи айлӑм та тӗл пулать. Таҫлаппи айлӑм тӗслӗхе те ҫырса илтӗмӗр. Таруҫ вӑл тирӗке тополле пӗлтерет. Ҫак тӗслӗхсенче лапӑ сӑмах мари чӗлхинчен куҫнӑ. Эпин йышӑннӑ сӑмахпа ҫавӑн пек топонимсене те ят параҫҫӗ. Вырӑн ячӗсем анлӑ сарӑлнӑ ҫав йышӑннӑ ятсемпе те, йӗркеленӗ топонимсем те анлӑ сарӑлнӑ. Тата интереслӗ япала. Пӗр япала интереслентерет ӗнтӗ. Эпир ыйтатпӑр, ку вӑрман сирӗн мӗнле ятлӑ? Ку ҫул сирӗн мӗнле ятлӑ? Ку пӗве мӗнле ятлӑ? Чикӗнче вырнаҫнӑ вӑрман ӗнтӗ вӑл калать. Ҫармӑссен вӑрманӗ. Ҫармӑссен пӗви, ҫармӑссен ҫулӗ. Питӗ интереслӗ, питӗ интереслӗ пек туйӑнчӗ. Вӑл ахаль мар ӗнтӗ ҫак этнонимпа усӑ кураҫҫӗ вӗсем, мӗншӗн тесен этнонимран йӗркеленнӗ ятсем те анлӑ сарӑлнӑ чикӗнче. Ведь вӗсем чикӗре кӑна мар. Тӗпрен илсен, Ирҫе Ҫармӑс ялӗ Йӗпреҫ районӗнче ведь унта Чӑваш Республикин варри тейӗпӗр. Ирҫе ялӗ, Мӑкшӑ ялӗсем пур пирӗн тата ыттисем. Килӗшетӗп сирпе, Илтияр. Вӗсем республикӑра та анлӑ сарӑлнӑ. Анчах чикӗре усампа ытларах усӑ кураҫҫӗ тесен юрать пуль. Унта ял ячӗсенче ҫеҫ мар, вак-тӗвек япаласене те ҫавнашкал ытти халӑх ячӗпе параҫҫӗ чикӗре. Тӗрӗс калатӑр, ҫапла ытти ятсене те ун пек параҫҫӗ. Вара ҫармӑссен ятсем те тӗрӗк чӗлхерен йышӑннӑ ҫармӑссен ятсем те тӗл пулаҫҫӗ. Тӗслӗхрен, мӗнле ятсем ҫырса илме пултартӑмӑр эпир? Туара Корем тет. Звенигово районӗнче ун пек ту пур. Туара вӑл ӗнтӗ ту чӑваш сӑмахӗнчен йӗркеленнӗ. Тулли Корем тет. Вӑл та ҫав Звенигово районӗнче тӗл пулать ҫав ят. Тулӑк вӑл сирота сӑмахпа. Тӑлӑх. Тӑлӑхпа ҫыхӑнтараҫҫӗ. Турня куп. Вӑл шурлӑх ячӗ. Турня вӑл журавль, тӑрна сӑмахпа ӑнлантараҫҫӗ. Кальте Корем тет вӑл. Звениговский районӗнче, Звенигово районӗнче ҫак тӗслӗхе эпир ҫырса илтӗмӗр. Кальте вӑл калтапе ҫыхӑннӑ пек туйӑнать мана. Кальте Корем. Корем вӑл ҫырма ячӗ. Калталлӑ ҫырма. Ун пек ӑнлантармалла пек туйӑнать. Мӗнле кӑсӑклӑ, эппин кӳршӗ халӑхсем пиртен йышӑннӑ сӑмахсемпе хӑйсем ят хураҫ. Эпир вӗсем ӗлӗкех парса хӑварнӑ ятсене сыхласа тӑратпӑр. Эппин эпир паянхи куна ҫак вот топонимика ыйтӑвӗпе ӗҫлени май-ха ҫирӗппӗн калама пултаратпӑр-и? Вот топонимика вӑл тепрен илсен халӑх историйӗшӗн шанчӑклӑ юлташӗ е ытлашши шанчӑклӑ юлташах мар-и? Топонимика вӑл питӗ шанчӑклӑ юлташ. Мӗн уҫӑмлатса парать вӑл? Вот тӗслӗхрен, Чӑваш Республикине пӗр финно-угор тӗпчевҫи килет те калать, кунта сирӗн пӗтӗм ял финно-угорла тет, эсир финно-угорсем тет тӗслӗхрен. Вӑл шанчӑклӑ юлташ пулсан тухать кун пек килес пулсан. Вӑл чӗлхеҫ пулсан ун пек нихӑҫан та ниепле те каламан тесе шутлатӑп эпӗ. Ҫапла-ха, пулта тӗрӗс. Ну, капла пӑхас пулсассӑн, чӑнах та пирӗн ҫӗр мӗн чухлӗ вӑрттӑнлӑх упраса тӑрать ҫапла ведь ял ячӗсенче, юханшыв ячӗсенче эпир миҫе тӗрлӗ халӑх йӗрне асӑрхама пултаратпӑр. Ку вӗт ӗнтӗ ятсенче кӑна-ха пирӗн истори питӗ тӗрлӗ енлӗ, тӗрлӗ сийлӗ пулнине уҫҫӑн кӑтартса паракан плансем пулса тухаҫҫӗ. Ну, ман шутпа, кунта пирӗн топонимикӑпа тата нумай-нумай ӗҫлемелле пек туйӑнать. Мӗншӗн тесен халь эпир сирӗнпе Пӑлхар тапхӑрӗнчи япаласене вӗсем чӑваш формине куҫса кайнисене те пырса тивсе ӗлкӗреймерӗмӗр. Унсӑр пуҫне пирӗн республика тулашӗнче пурӑнакан чӑвашсем мӗн чухлӗ кӑна форма сыхласа тӑмаҫҫӗ. Ҫапла вӗт-ха унта кил формисем те пур, пӳркел тата темӗнле. Унсӑр пуҫне ял ел конструкцисем. Касси мӗнни пирки каларӑмӑр-ха ӗнтӗ, вӑл пирӗн патра анлӑ сарӑлнӑ. Анчах та вӗт теприн илес пулсан шырамалли мӗн чухлӗ, мӗнле вӗҫне-хӗрне тухас тетӗр ку япалапа? Ӗҫлес пулать, тӑрӑшас пулать. Ну, Юрӗ, эпир сире татах та кӗтетпӗр-ха пирӗн пата тепрер килсе каятӑр пулӗ, тепӗр, тепӗр эрнере те эпир топонимика пирки калаҫатпӑр, анчах та пирӗн пата урӑх специалист килӗ, вара тепрехинче каллех сирӗнпе тӗл пуласса эпир питӗ шанса тӑратпӑр, сӳтсе ямалли питӗ нумай пек. Хаваспа килетӗп, Элтияр. Тавтапуҫ чӗннӗшӗн. Питӗ пысӑк тав сире хӑвӑра вӑхӑт тупса килнӗшӗн. Пирӗн кунта шел пулин те вӑхӑт калама ҫук хӑвӑрт шӑвать. Ҫавӑнпа та пирӗн эфира вӗҫлемелли вӑхӑт та ҫитсе пырать темелле. Аса илтерсех хӑваратпӑр. Пирӗн патра паян Ирина Петровна Лукина пулчӗ хӑнара. Филологи енӗпе наука ӗҫченӗ, ҫавӑн пекех филологи ӑслӑлӑхӗсен кандидачӗ. Эпир паян Чӑваш Республикинчи топонимика сийӗсем пирки тӗплӗн кӑна калаҫрӑмӑр. Малашне те уҫӑмлатсах пырӑпӑр-ха сирӗнпе эпӗ, Сантӑр Илтиярӗ пултӑм, сасӑ ӑсти вара пире эфира кӑлараканни паян Эллада Данилова. Ну, мӗнех, эфирта тепре тӗл пуличчен, туссем. Тӑван ӑс-хакӑл. Тӑван ӑс-хакӑл.